Udah sampai nih. Saya kasih makan. Bang. Yoi. Ini dia. Oke, hari ini lagi jenguk si Bulbul. Makan, pada terbang, badannya gembul langsung pada. Biarkan mereka di sini. Oke, bye bye Bulbul. See you next time. Oke, bagi yang mau lihat Bulbul, posisinya di kompleksnya jalanan ini. Antara beruang madu sama orang hutan. Nah, ini posisinya nih. Bilang aja komplek Nuri, burung Nuri. Nah, tuh komplokan nih.